Ciri-ciri burung telurnya sudah tidak menetas. Nah, ini sudah mulai keluar dari dari tempat angkernya. Nah, ini juga sudah mulai makan, tidak merame telurnya lagi. Ini sistemnya kalau sudah dari 2 indukan ini, sistemnya kalau sudah bertelur, indukan bejantan diambil. Nah, mari kita lihat telurnya yang tidak menetas. Ini indukan yang pertama tadi, ini masih tembean, menelur 3. Nah, sudah mulai buat sarang lagi karena dia tahu kalau ini udah tidak menetas. Sarangnya sudah tidak rapi, ini mulai mau buang telur. Untuk pakan siskin sendiri itu kita indukan menggunakan niger sama kenari set. Pakai CD waktu penjodohan dan melolo. Ini sudah mulai kering, jadi udah mulai lama. Minumnya kita pakai air putih, sayurnya daun ginseng agar sehat, nutrisi serat terpenuhi. Nah, ini doanya. Ini kita bersihkan dulu, habis itu kita jemur ya guys. Oke teman-teman, kita bersihkan dulu.